Iesu'n golchi traed. Roedd Iesu'n cael pryd o fwyd arbennig gyda'i ffrindiau. Roedd e'n gwybod mai hwn fyddai'r pryd bwyd olaf y bydden nhw'n cael gyda'i gilydd. Lapiodd Iesu dywel o'i gwmpas. Ac yna, dyma fe'n arllwys dŵr i mewn i fowlen. Doedd ei ffrindiau ddim yn gwybod beth oedd Iesu'n mynd i wneud. Ond gwnaeth Iesu rhywbeth arbennig iawn. Aeth at bob un o'i ffrindiau a golchi ei traed yn lân. Ac yna, yn ofalus, fe sychodd ei traed gyda thywel. A dywedodd Iesu wrthynt, cofiwch fy mod i yn eich caru chi, a dwi eisiau i chi i garu eich gilydd fel dwi'n eich caru chi. Dyma ni'n cerdded ar gyfer cymor Cristnogol. Dyma fi'n Gwilym gyda hynna nhw a Nancy yn siopa. Rydyn ni'n hoffi mynd i prynu bwyd a'i mynd i rhoi yn y banc bwyd. Mae hwn yn helpu plant salad yn Haefyrddin. Mae Iesu yn dysgu ni sut i helpu a gwasanaethu eraill.